Oh, vänta, vänta. Okej. Glöna paska. Vi ákvæðum bara að gera myndbanda sem við erum að opna páskaeggin okkar, íslensku páskaeggin okkar, á íslensku. En, Númer þrjú. Og fimm. Þetta hérna er með perlu súkkulega, sem er aldrei eins og smarkist bara. Og þetta er bara venjulegt. Á. Okay. Við höfum reyndar áttu við neitt ógeðslega hrifna páskaeggjum með perlu. Oj, kom igen. Vi ska prova några vänjor. Öppna strax. En i så ska vi gata aftan. Lok. Nammi. Allt svona lite fætt blóm framan á. Ungi. Skungi. Mamma okkar fæst alltaf ungan á hýsun okkur þegar hún litlar. Mjög skertileg. Þegar ný... Ég breyta ekki mitt. Þinni hverju eggjur svona málfrætur. Ég fekk oft njóta hjú góðra gesta. Og ég fekk mörgum flotur ein ár til lands. Áttúrulega. Mjög svo. Skulum við bara taka ungan á. Vétjum. Ná. Það er ekki hægt. Ég veit ekki frá kynu. Ó, þetta er bara nýða. Ó, ég brauta. Ég brauta ekki mitt. Hleyri. Það er hann. Já. Hérna sista sem að hvernig það sem að súkulega perlur í því. Þetta er eitthvað ekki þess að skræða ekki. Já, þetta er annað fyrir lítið. Hvað er mér svo? Ups. Nó. Hlaug. Eitthvað ógeð sem ég mingið að vera með. Krýpa. Þetta er enn börsikur. Ó, mér er þetta. Greinlega því að myndi fríða fyrst því að því breyta ekki ekki mætt. Ekki yngra til allavega hennar. Mér er nú. Ó, já. Þingi þetta ekki frá frænku bara frænda og hitt stóra frá mömmu. Annar málfstur. Tvisvar verður þá feginn sem á steinin sest. Já. Óhörð. Hlaupangstar. Það er eitthvað súkuleg. Já, ég líka. Og krítar. Dropin hólar harðan stein. Margt dýpi gerir eitt. Ítti við að það merkir. Prímas. Hvað er að springa bíti við? Eða ekki. Alla ekki fyrir nýju sér. Nú mætti hann. Glæði. Nú hún er mikið bara skóna. Og ég byggja hlæði.
Hérna hvað? Þetta fyrir þetta í snúðu þinn. Nei. Það er heilum fyrst það. Ég fekk hann alveg. Hann bæði hjá. Nei, hann er komin í. Ég séu sjálf sem eitthvað ég. Nú, þú ætlir ekki að hafa hann. Nei. Ég séu það við þér fastur. Þú glæði. Himra detta. Ó, hann byrði þetta fær. Ó. Ekki alveg nógu vel fastir en fastir það smá. Tveir ungar. Nei, hreyður. Hreyður. Fýta mat. Ó, svo, svo. Ó, nami. Nami, nami, nami. Þetta myndi duga í anfélagum tíma. Nýmum hún móður okkur þeirra það okkur. Á, ég finnir það. Og svo að lokum, harskaneklunar. Yes. Mér glýmur ég, það er glýmur ég eins og, þess kannski. Ekki mínum. Já, glýmur að harska. Glýmur að harska. Bye.